Assalamualaikum sahabat Teknoid. Kali ini saya akan bereksperimen atau mencoba membuat eh, gambar PCB menggunakan printer 3D. Oke, yang pertama yang saya gunakan untuk membuat layout PCB adalah Proteus. Ini adalah contoh dari PCB yang sudah saya gambar. Kemudian saya akan ekspor ke bitmap dengan resolusi 600 dpi. Saya akan simpan gambar bagian bottom cover atau bagian bawah, dan saya akan simpan dalam format bitmap atau BMP. Saya akan merubah bitmap tadi menjadi gambar seperti ini dalam bentuk pad. Nah, caranya adalah saya akan open gambar yang tadi BMP. Oke, ini dia gambar PCB yang tadi. Saya ambil bagian bawahnya saja yang warna biru, jalur bagian bawah. Kemudian ini saya select. Kemudian di bagian pad saya trace bitmap. Nah, oke. Kemudian update, tutup. Sekarang saya ingin lihat gambar yang sudah berbentuk pad atau outline. Oke, kalau saya lihat menggunakan normal mode, di sini ada gambar aslinya, kemudian ini gambar yang berbentuk pad. Gambar BMP-nya tadi yang berbentuk bitmap saya hapus, kemudian ini saya biarkan. Oke, setelah itu saya akan simpan filenya dalam format SVG. Saya akan simpan. Setelah itu saya menggunakan sebuah ini aplikasi cloud, jadi Anda harus terhubung ke internet untuk bisa menggunakan aplikasi ini. Jadi saya akan import. Ini hanya mendukung file stl object dan svg. Nah, ini adalah file yang tadi kita simpan dalam format svg. Nah, di sini Tinkercad workspace is limit to 1000 angka 3. Artinya ini gambar kita terlalu besar. Jadi kita harus merubah ukurannya. Saya akan mengubah ukurannya di sini sekitar 57 mili kali 41,200. Oke, ini adalah ukuran sebenarnya dari PCB ini. Oke, saya akan simpan lagi BMP SPG, atau Anda bisa menggunakan nama lain. Simpan, dan kembali lagi ke sini. Saya akan import.
dimensi dan siap untuk kita print. Tapi sebelumnya kita harus ekspor dulu ke STL, ke format STL biar bisa terbaca oleh aplikasi printer. Nah, ini namanya Cura yang saya pakai. Ini adalah software untuk slicer printer 3D. Sekarang saya open. Oke, scale ukurannya jadi 57 41,2, tingginya 0,02. Oke, sekarang saya akan simpan. Nah, setelah itu ini adalah bentuk 3D nya. Oke, setelah itu saya menggunakan software Repetier Horse. Jadi jangan lupa connect dulu ke printer Anda, kemudian load, kemudian pilih file yang tadi sudah kita buat. Ini dia untuk filenya, dan siap kita print. Tinggal diklik print. Oke, itu saja cara saya untuk membuat atau menggambar PCB menggunakan printer 3 dimensi. Oke, jumpa lagi di channel saya berikutnya, di video saya berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen jika Anda punya pertanyaan. Thank you.